So, Entonces, do you want to live this life being conscious? ¿quieres vivir esta vida conscientemente, siendo consciente Or unconscious? o inconsciente? And that sounds, perhaps, to some people, Y eso tal overly vez simplistic. suene para Maraji, algunos demasiado simplista. you put it in a way where it's so Maraji, simple. lo pones de una manera But que in parece muy reality, sencillo, Maraji is very pero en tough. realidad Maraji es muy difícil. ¿Lo es? Is it? ¿Lo es? You have two things in you. Tienes dos cosas en ti. One is your heart, Una es tu corazón, one is your mind. la otra tu mente. You know that. Lo sabes. The mind, La mente, when you follow the mind's advice, cuando sigues su consejo, it confuses you. te confunde. You follow the heart's advice, Si sigues los consejos del and it corazón, brings you joy. te trae alegría. What do you want? ¿Qué prefieres? In this mind's eye, Porque a ojos de la mente, the secret of being happy lies in El the secreto para things ser you do not have. está en las cosas que no tienes. And every time you find yourself not happy, Y cada vez que te sientes infeliz, you want to acquire things quieres conseguir cosas, because this says porque it esto must te dice, be in the things you don't have. debe estar en lo que no tienes. This, the heart, Esto, el corazón, understands quite clearly entiende that claramente happiness lies in the things you do have que la felicidad radica en las cosas que sí tienes and will always have. y que siempre tendrás. What is that thing that you have and ¿Qué will es lo que always have? tienes y tendrás siempre? Then let me tell you Permíteme decirte that up till the last moment of your life, que hasta el último one thing momento that you de tu will vida, have is this blessing. algo que tendrás es esta It bendición. is, in fact, when the blessing stops, you will De go, hecho, cuando la bendición se acabe, tú dirás, the coming and going of this breath el is ir y my venir de blessing. esta respiración es mi bendición. For me, Para mí, this settles many arguments. esto zanja muchos What is the debates. purpose of your life? ¿Cuál es el propósito de To tu go vida? across this ocean. Atravesar What este is this océano. ocean? ¿Qué es este océano? This ocean Este océano is the ocean of ignorance. es el océano de la ignorancia, This ocean is the ocean of confusion. de la confusión, This ocean is the ocean of disappointments. el océano de la This decepción, ocean is the ocean of that darkness that haunts us. de esa oscuridad que nos atormenta, Because we like light. porque nos gusta la luz. It's as simple as that. Es así de sencillo. We are just light lovers. Somos amantes de la luz. That's the way we're made. Es nuestra naturaleza.